Na štvartok bude pochmarené so slabým dižom z času na čas. Padanja sa budu premestat zo zahodu u predílom. predjelom. Vitor na vostokovoj vodini bude vostočni i juhovostočný, a na zahodu siverozahodni i siverni. Minimalni ranši temperaturi budu od 3 po 5, a najviši dňovo od 6 po 9 stupnji. Na pijatok bude iščak uz žimnjejše z i slabim diždom kotri prejde do vlažno ošnjihu. Minimalni temperatúry budu 3, a maksimalni dňovo 6 stupnji. Na sobotu bude išče žimnjejše, tiž zo slabim dižđom kotri prejdze do šnjihu. Na njicelju bude išče kur žimnjejše, na siveru prevažno suho, a u drugih čascoh zo slabim dižđom.